6. osas seikleme endiselt rohelises Sloveenias, puhkame mitmete mägijõgede kallastel ja räägime teile ka Triglavi rahvuspargist, mis on suurim kaitseala Sloveenias. Aga loomulikult mitte ainult ei räägi, vaid võtame ette ka palju põnevaid matkaradu. See osa on kindlasti vägev maasikas kõigile matkalembelistele kanali vaatajatele, sest videos näeb mitmeid kauneid matkateid, millest osa kulgevad türkiisroheliste mägijõgede kallastel, kus tunned seda tõelist looduse väge. Suu on pidevast ammuliolekust kuiv ja silmad on punnitamisest väsinud. Sloveenias on ka üle 300 kose ja videos mitmeid neist teieni ka toome. Ja järved, muidugi ei unustame ka kauneid Sloveenia järvi. Kui soovid teada, kuidas meie reis jätkub ja kuidas kulgeb edasi tee Itaalia paradiisisaareni, siis telli kohe meie kanal ja vaata mõnusalt videot edasi. Kes meid veel ei tea, siis oleme pere, kes reisib igal aastaajal väikese Haagissuvilaga Arvi. 100 või bussnube, aga meie oleme metsas või kui mitte metsas, siis püüame teile ikkagi vähemalt midagi põnevat näidata. Enne kui asusime tõsisemalt matkama, tuli veidi tähistada minu sünnipäeva. Kenasti teele jäi meile kämping Maia. Tegu on kämpinguga, mis on eelkõige spetsialiseerunud raftingule, aga meil oli ta valitud vaid üheks ööks ja jõele mineku plaani seekord ei olnud. Tahtsime lihtsalt ennast vette kasta, korralikult süüa ja järgmine hommik edasi sõita. Seega tasu, mida kämpingu ees küsiti, oli meie jaoks ikka üsna krõbe, 75 eurot öö. Samas viitsimist edasi sõita ka ei olnud ja tuli leppida. Koht iseenesest oli kena, jõgi sinine ja lehmad ammusid mõnusalt kämpingu kõrval. Nautisime sealse restorani toitu ja hommikusöögilauda. Imetlesime jõevaateid ja arvasime sinisilmselt, et 75 eurot öö eest on maksimaalne hind, mis meil reisil maksta tuleb. Suurest ülemaksmisest räägime juba järgmises vlogi osas, aga nüüd suundume juba järvede ja matkaradade äärde. Esimesena tutvustaks teile Pleedi järve. Videod, mis teile sellest järvest praegu avanevad, on aastast 2020 ja 2023. aastal me seal järve ääres ei käinud, kuid Pleedi näol on tegemist Sloveenia kuulsama järvega, mille keskel asub ka kirik, kuhu on võimalik paadiga sõita. Legend räägib, et kui peigmees pruuti kiriku treppides üles kirikusse kannab, siis tuleb õnnelik abielu. Ja teine legend räägib sellest, et kui tavaline külastaja läheb trepist üles ja mõttes loendab ära kõik 99 astet ning helistab siis kirikukella, siis läheb tema soov täide. Järve ääres on võimalik matkata, kuid hinge matvamad vaated avanevad just Pleedi kõrval oleva Mala Osonitsa mäe tipust. Kuulsaim matkarada Sloveenias, mida külastasime ka 2020. aastal, on Vinkari Kuru matkarada, mis kulgeb Radovna jõe ääres. Matkaraja jõeäärne osa on vaid 1,6 kilomeetrit pikk, aga kuna ta on tasuline ja ühesuunaline, siis tegelikult selleks, et parklasse tagasi jõuda, tuleb teha lisaks umbes 3 kilomeetri pikkune jalutuskäik kohalike põldude vahel. Võimas vetemäng on muidugi äge ja Kuru väärib kindlasti külastamist. Sloveenia on väga kuulus oma jõekurude poolest. 2020. aastal käisime Triglavi rahvuspargis asuva Vinkar jõekuru ääres, mille väikest videoklippi nägite enne praegust hetke.
kuid nüüd oleme Tolmini mäekurus, mis on siis Triglavi rahvuspargi kõige lõunapoolsem kuru. Matkaraja pikkust ma täpselt leidnud, kuid aega peaks see võtma veidi üle tunni aja. Jões ujuvad suured lõhed ja kohtab mitmeid koski, koopaid. Siin asub isegi Saatana sild. Lähme vaatame. Asi, millest on tegelikult väga kahju, on see, et jõevesi on väga sogane. Torm oli mägedes, välku lõi ja müristas ja vihma sadas ja see on toonud mägede pealt alla muda ning jõgi läbi ei paista. Ehk tegelikult ka õpetussõna minu vaatajatele on see, et kui tahate siia Tolmini kurusse tulla, siis tasub vaadata selline päev, kus ei ole enne sadanud, võib-olla isegi helistada ette ja küsida, kuidas ilm on, milline on jõevesi. Ma üritan nüüd leida mõned fotod teile siia taustale, milline see tegelikult peaks välja nägema. Aga jah, ütleme, et jalutame läbi, aga kerge pettumus on hinges. Around me like the sweater you bought me. I'm sorry I lost it when I moved to a place where no one knows me well enough to hold me back. Drifting mindlessly, my roots are cut in half. I've gone too far where satellites all look like stars, where nothing's real like you are. High school sweethearts can break into a million parts. Still love. Kuradi sildadega Sloveenias on selline asi, et tegelikult on neid siin riigis mitmeid. Räägin täpsemalt sellest ühe teise silla juures, aga siinkohal näete siis Tolmini kuru kuradi või siis Saatana silda. Kämpinguplatsi leidmine oli üsna keeruline, sest nagu mainisin, oli Sloveenias parajasti väga vihmane periood. Mägiteed olid väga aeglaselt läbitavad ja mitmes kämpingus pidime loobuma, sest isegi kohti oli, siis asusid need keset vihmaga tekkinud järve. Siinkohal oli meil taas päris hea meel, et meie sabas on väike tubli Arvi, mitte mõni paaritonnine suur haagiselamu. Ühe kämpingu me lõpuks siiski leidsime. Räägin teile nüüd veidi sellest kämpingust ja siis asume taas matkateele. Kohe, kui olime Arvi telgi püsti seadnud, märjad riided kuivama pannud ja kohalikus restos mõnusa kuuma eine võtnud, asusime kämpingus ringi vaatama. Väga tihti on niimoodi, et kämpingutesse, kus me oleme, on ka lastel erinevaid tegevusi, aga tavaliselt on need väljas. Kas siis ronimisrajad või mänguväljakud või mingisugused sõidukite laenutused või midagi sellist. Aga siin kämpingus on midagi täiesti erilist ja kohe lähme vaatame. Nimelt siinses Tanika kämpingus on lausa suur kaarhall igasugusteks sisetegevusteks. Siin saab mängida lauatennist, jalgpalli, sulgpalli ja kossu. Ja muidugi väärib mainimist see, et kohe tegevuste halli kõrval on baar, kus vanemad saavad siis valvata, et nende lapsed jooksu ei pane. Ja tõepoolest, kuigi edasi oli ilm täitsa hea, siis sellest mängude hallist sai meie laste seas ikka paras hitt ja nad veetsid seal mitu tundi päevas. Aga nüüd õue tagasi. Oleme siin Saava jõe ääres Tanika kämpingus ja mõtlesin, et teen siin vorste veits ja räägin teile hoopis sellist lugu, et need Sloveenia jõed on sellised, et siin on sellised ümarad kivid. Et ütleme, et väga mugav vette minna ei ole, et võiksid olla mingid jalanõud, aga samas midagi nagu ei kraabi ega ei torka.
ja nende kividega on selline lugu, et ma arvan, et paljud teist on käinud näiteks Horvaatia randades, kus osad rannad on siis kaetud sellise korallilise ja väga terava kiviga, aga osades on sellised ümarad kivid. Ja tegelikult tuleb välja, et need ümarad kivid enamalt jaolt ongi toodud sinna randadesse siis Sloveenia jõgede kallastelt. Ja seda siis sellepärast, et keegi enda jalgu ära ei lõhuks. Ja Vahemeri ikkagi lükkab neid kive pidevalt merre ja selle tõttu siis iga aasta kevadeti tuuakse autokoormate kaupa neid kive Sloveenia jõgede äärest Horvaatia kämpingute ja hotellide randadesse. Osad toovad ka liiva, aga väga paljud toovad kive, sest neist piisab siis terveks aastaks. Lasko on üks paremaid õllesid Sloveenias. Paras probleem selle jõe ja meie lastega oli see, et kuigi nad oskavad ujuda, siis oli vool ikkagi üsna kiire ja päris oma pead neid vette mängima lasta ei julgunud. Samas, kus häda kõige suurem, seal abi kõige lähem, sai rajatud väike bassein, kus oli mõnus ja ohutu mängida. Drifting mindlessly, my roots are cut in half. I've gone too far, where satellites all look like stars, where nothing's real like you are, you are. High school sweethearts can break into a million parts, still love, still love. Come with me, without you I feel hopeless, it's hopeless to keep up with time and still be yours in a town where no one knows me well enough to. Tähelepanelik vaataja ilmselt märkas, et Tolmini kuru juures käies või Tolmini kuru matkal käies jäi mul see matk natukene kripeldama. Eelkõige just sellepärast, et oli sadanud kõvasti vihma ja mägedest oli alla tulnud pori. Siis nüüd, et seda kripeldust veidigi vähemaks saada, oleme tulnud siia Salvika kose äärde rahega kahekesi. See on niisugune mõnus lühike matk ja need mäed, mis siin kõrval on veidi madalamad ja nad on sellised kivised, ehk seal ei ole nii palju muda ja pori peal ning väidetavalt peaks siis olema siinne veevärv ikka niisugune ilus sügav sinine. Aga lähme vaatame. See on selline mõnus pooletunnine matk üks ots ja pool tundi tagasi, ehk siis niisugune tund aega ringi ja rahele ka täiesti mõnus. Come with me, without you I feel hopeless, it's hopeless to keep up with time and still be yours in a town where no one knows me well enough to hold me back. Drifting mindlessly, my roots are cut in half. I've gone too far, where satellites all look like stars, nothing's real like you. Kui Pleedi järve on nimetatud üheks kaunimaks maailmas, siis ka Savika kosest on saanud inspiratsiooni mitmed luuletajad. Näiteks kuulus Sloveenia rahvuspoeet Franze Prešeren sai inspiratsiooni, kui viibis Savika kose juures päikesetõusu ajal ning peale seda kirjutas ta oma kuulsa Sloveenia eepilise poeemi Krst pri Savici, mis peaks tähendama ristimine Savika kose ääres ja räägib tegelikult Sloveenia rahva kannatustest. Ka nemad olid paganad ja pidid ristiusule alla vanduma, nagu ka eestlased omal ajal. Ning sellest poeem räägibki. Kohati nimetatakse seda poeemi ka Sloveenia rahvuseeposeks, nagu meile on Kalevipoeg. High school sweethearts can break into a million parts, and still love, still love. Ka üksi matkamine annab mingit teatavat sisemist rahulolu. Viimase matka Triglavi rahvuspargis võtsingi ette üksinda
ja alustasin sõitu juba enne 7 hommikul. Vahel on hea võtta sammuhaaval samm, keskenduda oma sisemistele võngetele ja lihtsalt olla. Üksi rajal olles on veidi lihtsam tajuda ümbritsevad kõigi meeltega, ehk meeleliselt reisida, nagu Ivo Tšetõrkin ütleb. Käes on 23. juuli, see on Mirdi sünnipäev. Mirt saab täna 7. Kes kanalit on kauem vaadanud, siis teavad, et see sügis Mirt läheb nüüd kooli. Ja meil on täna plaan sõita mere äärde, võtta mingi kämpa, kus on suur bassein ja käia mänguasja poes Pirannis ja teha selliseid asju, mis väiksele Mirdile meeldivad. Aga hommikul võtan mina ikkagi üksi ette viimase matka siin Triglavi rahvuspargis. Täpsemalt olen valinud siis matkaks sellise kuru nagu Mostnika kuru ja asub see Julia Alpides. Ma ei ole rajal päris esimene, aga parklas oli ainult 13 autot ja peale esimest 10 minutit siin rajal ei ole ma küll ühtegi inimest näinud, kuigi on pühapäev, aga kell on ka alles 7:30. Mostnika kuru matk Voje Koseni ja tagasi on umbes 12 kilomeetrit pikk. Kuna ronida tuleb mööda kive, tõuse ja kohati libedat pinnast, siis ma ütleks, et matk on umbes keskmise raskusastmega. Teatavatel põhjustel, millest matka lõpus veidi räägin, õnnestus mul teha siiski veidi üle 20 000 sammu ja juua ära umbes 2 liitrit vett. Aga nüüd taas üks põnev legend. Sloveenias nimetatakse sildasid, mis lähevad üle järskude kurude kõiki saatana sildadeks ja ka siin selles kurus on saatana sild. Ma näitan teile kohe seda silda ja räägin selle loo ka, miks teda nii kutsutakse, lisaks sellele, et ta üle järsu kuru läheb. Lugu oli siis olnud selline, et kui seda raua ajal ehitama hakata seda silda, siis kui sild oli peaaegu valmis, hommikul töömehed avastasid, et sild on lõhutud. Ja mehed ütlesid, et kurat, et meie viitsi seda silda enam ehitada, et las saatan tuleb ehitab selle silla ise. Ja järgmine hommiku üllatuseks mehed avastasidki, et saatan on tulnud sillale ja ehitab seda. Ja ehitaski selle silla valmis. Ja siis mehed küsisid, et mis sa selle eest vastutasuks tahad. Ja saatan oli öelnud siis, et ta tahab saada esimest hinge, kes selle silla ületab. Ja meestel tuli siis kaval plaan saata üle silla oma koer. Saadetigi koer üle silla niimoodi, et visati kont üle silla ja koer jooksis järele. Ja saatan saigi selle koera hinge endale. Ja peale seda ta läks nii vihaseks, et oli sabaga löönud ka silla käepideme puruks. Lisaks Voje Kosele ja kaunitele jõe või lopsaka metsavaadetele leidub siin matkarajal ka üks väike elevant, kes joob Mägijõest vett. Kuidas tundub? Kas teile ka meenutab elevanti? Mulle küll kangesti. Around me like the sweater you bought me. I'm sorry I lost it when I moved to a place where no one knows me well enough to hold me back. Drifting mindlessly, my roots are cut in half. I've gone too far. Where satellites will look like stars. Where nothing's real. Põhimõtteliselt kusagil kirjas ei ole, kui pikk see rada on. Aga nüüd ma olen raja lõpus Kose juures ja mul on kohe 10 000 sammu täis. Ja ma ütlen ausalt, see ei ole lihtne rada. Väikeste lastega ma siia soovitaks tulla. Mul on hea meel, et Rahe ja Mirti kaasas ei ole, sest neil oleks siin väga raskeks läinud. Aga muidu tegelikult täiesti läbitav. Hommikul olid kivid natuke libedad, aga ei hullu midagi. Kellel veidi on võhma, see kindlasti teeb ära. Aga lihtsalt nagu vana rasva pealt tulles võib natuke raskeks minna, nagu mul.
Usnika kuru ja Voje Kose matkaraja kokkutõmbamiseks võib tegelikult lisada veel selle, et siin üleval on tegelikult veel teine parkla, mille ma praegu avastasin alla tulles ja kuigi ma ütlesin, et lastega seda Usnika kuru on ilmselt raske vallutada, siis tegelikult kui tulla siia ülesse parklasse, siis vähemalt Kose saab ilusti ära vaadata, sest Koseni läheb siit täitsa mõnus kruusane autotee, kust on võimalik isegi vankriga jalutada. Aga Arvi Teerijat kanal tõmbab nüüd Triglavi rahvuspargist otsad kokku ja põrutab Vahemere äärde Mirdi sünnipäeva tähistama. Tagasitee parklasse oli hoopis teist masti. Kogu rada oli paksult turiste täis. Seda ei saa neile muidugi pahaks panna, sest see kuru väärib kindlasti vaatamist. Lihtsalt matkajate sumines on seda teha hoopis teine tunne kui linnulaulu ja jõekohina taustal. Kui puupüsti parklast auto kätte sain ja tagasiteel Pohhinni järvest mööda sõitsin, kusjuures see Pohhinn oli muidu näidanud meile ainult oma vihmast palet, siis seekord sain ka tema sügavsinist tooni nautida ja mõned fotod klõpsata. Järgmises osas avastame linna, mida kutsutakse ka Aadria mere pärliks, ehk kondame ringi Piranni tänavatel ja linnamüüril. Tähistame kõige kallimas kämpingus, kus oleme käinud Mirdi sünnipäeva ja minagi avastan ka sealseid soolavälju, kus on soola riisutud juba aastast 804. Kui sulle see vlogi meeldis ja arvad, et tahad ka järgmisi osi näha ning lõpuks koos meiega Paradiisisaarele jõuda, siis vajuta kindlasti subscribe nuppu ja räägi sellest ka oma sõpradele. Ühte asja ma ütlen küll teile, et kui te tulete siia, siis proovige mingi äpp tõmmata, sellepärast et kõik kohad on täis selliseid teede lahknemisi ja mitte kuskil ei ole mingeid selliseid punaseid, rohelisi või kollaseid plönne, nagu on RMK-l. Et põhimõtteliselt sa pead ise kuidagi aru saama, et kuhu sa pead minema. Ja noh, ma ei ole küll mingi väga suur matkaja, aga ma olen juba 2 korda valesti läinud. Et sellisest 2-tunnisest matkast vabalt võib saada mingi 3-tunnine.